Aðeins Jesús Kristur frelsari. Hún skal fæða son og þú skalt kalla hann Jesús, því að hann mun frelsa þjóð sína frá syndum þeirra. Matteus 21:1. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetti. Til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Jóhannes 16:3. Jesús sagði við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Jóhannes 14:6. Ekki er heldur hjálpræði í neinum öðrum, því að ekkert annað nafn er undir himninum gefið meðal manna, þar sem við eigum að frelsast. Postulasagan 12:4. Því að ég gaf yður fyrst og fremst það, sem ég tók við hvernig Kristur dó fyrir syndir vorar samkvæmt reikningunum. Og að hann var grafinn og að hann reis upp á þriðja degi samkvæmt reikningunum, 1 Korinthus 15:3-4. Í honum höfum við endurlausnina með blóði hans fyrirgefningu synda eftir auðæfi náðar hans. Efesus bréfið 1:7. Það eru fjórir sannleif sem við verðum að skilja að fullu. Fyrsti Guð elskar þig svo mikið. Hann vill þú eigið líf á himnum með sér. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn eingetti. Til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Jóhannes 16:3. Hann vil að þú eigið með sér ríklegt og farsingarlegt líf. Þjófurinn kemur ekki en til þess að stela. Drepa og tortíma er ég kominn til þess að þeir hafi líf og njóti þess. Jóhannes 10:10. Fyrir þetta upplifa margt ekki meðingarlegt líf og er ekki veit hvort það eigi eilíf líf því. 2. Maðurinn er syndur að náttúru. Þess vegna er hann aðskildur Guði. Allir hafa syndagt. Því að allir hafa syndrað og skortir Guðstýr. Rómverja bréfið 23:3. Því að ást á peningum er rót alls ills. 1 Tímóteus 10:6. Laun syndar er dauði. Því að laun syndarinnar er dauði. Rómverja bréfið 23:6. Biblían tilgreinir tvær gerðir dauða, líkamlega dauða. Og eins og mönnum er úthlutað einu sinni að deyja, en eftir þetta dómurinn, Hebrei 27:9. Andlegur dauða eða eilífur aðskildur frá Guði í helvíti. En hinn er ógnvekjandi og vantrúuðu og viðurstyggilegir, morðingjar, hórkallar, galdramenn. Skurðgóðadýr kendur og allir leikarar munu eiga sinn hlut í vatninu sem brennur í eldi og brennisteini sem er annar dauði. Opinberunarbókin 21:8. Maðurinn er aðskildur frá Guði vegna syndar sínar, hver er lausnin á þessu vanda. Við heldum of að lausnarnir sér trú, góð verk og góðir samir. En það er aðeins ein lausn frá Guði. 3. Jesús Kristur er eina leiðin til himina. Þetta er yfirlýsing Guðs. Jesús sagði við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Jóhannes 14:6. Hann greiði fulla refsing fyrir synd okkar, því að Kristur hefur líka eitt sinn þjáðst fyrir syndir, hinn réttláti fyrir rangláta, til þess að leiða oss til Guðs, lífláttinn í holdinu.
En lífgöður af andanum, 1. Pétur 18 mínútur yfir 3. Í honum höfum við endurlausnina með blóði hans fyrirgegningu synda eftir auðæfi náðar hans. Efesus bréfið 1:7. Hann hefur lofað eilíft líf. Sá sem trúir á soninn hefur eilíft líf og sá sem ekki trúir sinninum mun ekki sjá lífið. En reiði Guð svarir yfir honum. Jóhannes 13:6-3. Því að laun syndarinnar dauði. En gjöf Guðs eilíft líf fyrir Jesú Krist drottinn vor. Rómverjabréfið 23:6. Þórir, við þurfum að trúa á Jesú Krist til að verða við hólpi. Hjálpræði okkar því náð Guðs með trú á Jesú Krist. Því að af náð eru þér hólpnir fyrir trú og það ekki af yður sjálfum. Það gjöf Guðs, ekki af verkum svo að enginn hrósaði sér. Efesus bréfið 2:8-9. Því að hver sem ákallar nafn drottins mun hólpin verða. Rómverjabréfið 13:10. En syndara, bæði þetta með trú drottin Jesús, takk þér kærlega fyrir að elska mig. Ég jafa að ég syndur og ég bæði þína fyrirgefningar. Takk þér fyrir krossdauða þín. Gröfin og upprisun til að borga fyrir allar synd mínar. Ég treyst þig sem drottinn minn og frelsara. Ég þekki gjöf þína eilífs lífs og ég gef lífi mín fyrir þér. Hjálp mér að hlýða öllum skipunum þínum og vera ánægjulegur í augsýn þinni. Amen. Hefur treyst á Jesú Kristi, hefur eftirfallt gerðið fyrir þig, nú hefur þú eilíft líf hjá Guði. Og þetta vilji hans sem sendi mig að hver sá sem sér soninn og trúir á hann. Hafi eilíft líf og ég mun reisa hann upp á efsta degi. Jóhannes 20:7. Allar syndir þínar hafa verið greiðaðar og fyrirgefnar. Fyrir nútíð, framtíð. En þessi maður settist til hægri handar Guði, eftir að hann hafði fært eina fórn fyrir syndirnar að eilífu. Hebrei 12:10. Ný sköpun í augsýn Guðs. Það byrjun á nýja lífi þín. Því ef einhver í Kristi, þá hann ný skepna. Sjá, allt orðið nýtt. 2. Korinthubréf 17:5. Þú varst Guðs barn, en öllum sem tóku við honum, þeim gaf hann vald til að verða Guðs barn, já þeim sem trúa á nafn hans, Jóhann 12:1. Góðverk eru ekki leið fyrir okkur að verða við blóttum. Heldur sönnun eða ávindur hjálpræði okkar. Því að við erum verk hans sköpuð í Kristi Jesú til góðra verka sem Guð hefur áður fyrirskipað til þess að við skulum ganga í þeim. Efesus bréfið 10:2. Guð blessi þig.